back! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Berem lang ma, berem lang! Berem lang! Berem lang! Tuliram Ronghang, go back! Go back! Go back! Tuliram Ronghang arleng kali ma? Kali! Kali! Tuliram Ronghang berem lang ma? Berem lang! Berem lang! Go back! Go back! Go back! Nelitum pini dak aning sam, nelitum dak donangkok athe ke lapu an je. Hala nelitum anokbe, alangli Litsong Rongphar aphan nangponpidet alangtum la keche kebe aso atum la bonglang, bikhe bonglang atum aphuthak alam pensi nang-arrest pondetlo. Lake alangli CM ta chinilo. Je alangli kopan le puta ningtung lo, bata aphong le puta ilitum ke songsa ke mo le phalang ne le boron dile ba itum la Litsong aphan ne ponche kason adak le phalang ne pu. Ale ya ne chin chara sorkar pulo lake, hok lam ke. Direct alam lake. Alangli chini already ke je la Karbi la kisuman ini dani anokbe atum aphan lo, la chesong la PGR, VGR aphuthak alam ba, oboido lason mane nang dokol ta akor atum alam pulo putangte, Karbi aphan ke ne nangpo. Ha, Tuliram Ronghang sorkar ke lapusi dobok. Alangli ke, mane ne, Karbi alam chibon ave, hok alam ave. La alangphan ke da pudolang ke, kes le CM anta lagun dah la are. Batu mechi puke, আমি যদি ইচ্ছা কৰে, Tuliram Ronghang আমি CM খোলাই দিব পাৰে pu. Itum ke puke, alang chini le solam ave. Ye uposi ni solam pini ne ponche ke alang chini ke alang si pala ponche lo ke lake. Alang itum dak la, itum Borbil along kedam apotlo ba. Je dak ke kadang akhai nangdothu, Bangladeshi atum nangdothu pusi, kipu dam cholo jone potong lang kipu te respond lo ma. Lasi itum dak ningduk pi hangjan. Alang ye klem nangchokche labang ke. Sorkar puni lang lake alang, neli puni alang kan itum sorkar alang puni dan CM duri lang, puni puta alang ke, nephan ta Karbi Anglong nangkharong muni nangpoi, police nangpoi. Mo national ko lang tu dak, national ko lang bang poke dak ese police, laphan ketoi la ahem padam. Pedak ta batai ni ketom pala den si ako laphan tovar vang boi hudam ta la philong panai arrest pondetlo. Tum gari rang ta hut post kori ke notice apini pini je case le, la warrant ta paklang le thana ta paklang si, bari tovar ma kumo je pondet. Itu ma hubrong lo. Lasi non prapjin pen alangliphan itum non dak nang release nangpo la-an cholo, itum dak Litsong aphan dak itum theklong nangpo la-an cholo. Nole itum chesong, so dak chesong di labang pulang ke, itum ahin pen lasi pachini cholo. Release nangpo tangte itum abangke chesong ako pang, itarok chesong di itum anok di itum nang. Ilam lang cholo. Nanti itum pelunu lo, bang thong aphan, bang adini aphan case itum do, lekhala thana ni admit, lekhala thana. Lahelo kipu, already ke Tuliram Ronghang, alangli ke parok abis gitu, Karbi hian bang chihon ave. Hala ke mana kan admit, hala Dipok Bey pu aphan le mo, lagi ke la secretary ki asile, Ujit Das aphan le mo, na gupi pol de bidet ke, la Litsong aphan le mana ni theklong. Ha? Hala parok hormang nangtheklongle, la Litsong aphan le mana nangtheklong chot ke. Litsong Karbi ni putong tum kong manang ni. Hala pusi Karbi ma, tera Dipok Bey tong Karbi ma. Hala Ujit Das tong la Karbi ma. Bongli somaj atum, ladak, latum bang case pilo nangli bang, pakene bang, party pilo. Ahem ri paklang dolo. Lam chalo ye, nai pu ya, nai pu ke dola. Tena pu pilo. Litsong la, Litsong Rongphar asihai, alangliphan pu thamatha amat vangsi ladak, tovar along pensi, la contact labang ningduk lo, lasi kadokave, nelitum aphan kachesong si dan longle kelang jok nangji atum pu atum la contact, lason bang nelitum ta ningduk tik an lo, lasi, labin pen 24 hours la tong bong pen. Kajok nangpo, lapen jokje pini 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 an siteng kachesong mang tangtang pun po. Ini labang ke nelitum la longle kelang jok nang kachesong, la ko ate ini, iti la CM, Doctor Tuliram Ronghang abang ke lason si mathan, si pati chesong dan, chesong nang ni kubong le dulu labang ke, lasi, lapuson pokok dede, CM Tuliram Ronghang, alangli ta matha patha pensi election akai pista dong penang di kusi nelitum kadokave rat mati nang rila lapen tangte jongsi nelitum nangli lapuson klem bom lang pu, amit amit aphan le bom lang pulote nelitum kadokave Karbi Anglong arat kedo-an kedo kami makan ko, nangliphan ke.